Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 17 tarík, 10 mac, 2025. Aziya onorar muúntu eén ekkán zoruriya hotá hoiyúm, Allaye zodi basai raikké óile. Yar agottún añí añár uggúa báiyor kessú hotá fúnaiyum, 5 minitor uore uore. Tóile bái íbaye ki hoitó saiyé dé, ar bái íbaye ki hoiyé dé, yián añárattún beca beci fúnon zoruri, fúniyóre buzón dó zoruri. Íin mozin gorón zoruri. Zedún editor ókkol asó, video goródde asó, ítarattún. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar muúntu uggúa video banai giyé. Ze video banai ki onorattú hás gorí añár hotá buzó dóile, Rohingya zuban zodi buzó dóile, meherbani gorí video share goijjó, beci zorurot. Beci zorurot, tóile beci zorurot, hás gorí zedún musolman asé duniyar, hédunottu asé Rohingyattu hás gorí. Kiyólla buli hoódde óile, onora hoi faro, diyan statement bair goijjé. Ekkán sáde Mog bagi terrorist ókkole ARSA re sáde attack goijjé, ar sáde sura duniyar musolman ókkolore sáde hás gorí Rohingya hoi nam diyé koum inore beci sáde attack goijjé dé dahá zar Mog bagi terrorist ókkole. Te ARSA r torfóttu híyanore juab ó diyé, doro gorí juab dileyó kintu hítara zennán niki ekkán word estemal goijjé, onora buzó no hoi no farir. Mog bagi terrorist ókkole yián sáde beci dhoóñr word, ARSA r torfóttu sáde condemn goijjé manore. Zennán niki word óile extreme, Islamic extremist terrorist en koi no? Ei Islamic hoódde óile duniyar maze zedún musolman hoi kolma foijjé manúic asé, bekkúnore barai aró extremist en koi, mane hóraf koum en koi, hóraf manúic en koi, no? Te añárattú yá ki gora foredde? Te añárattú kessú kessú Rohingyar elomdar ókkol aijjó uddá fottí din mana gorí añí video maze, fottí video maze mana gorí dé ki Mog bagire Arkan Army no hoibolla buli. Aijjó uddá hoódde Ku Tho Min Aung, Ku bale, ítarar bafot ki ki hoódde añáttu hoitó mone no hon ni hoi. Ki hoiré? Ku Tho Min Aung bole aijjó, Arkan Army bole. Tuáñra zuban íba lari faribá né? Tuáñra ze Mogor kessú cíyar faiyó dé, hétolla tuáñra lari no faró dé né? Ítara Arkan Army hoóde ki? Ítarar gare ítara nize baze hoódde Rakhine Army en hoódde. Ítarattú nam diya foitté Rakhine Army en koi. Arkan Army en hoilé Arkan hoódde guñça dec. Guñça ítarar giyar politics gorí nam ennan diyé dé. Nam ennan no larar dé kiyólla? Arkan guñça kobza goríbolla. Duniyait muúntu zaiyaré Arkan hana guñça kobza goríbolla. Te ítara ekká no zai, Arkan Army holo ziba no loiba, Mog bagi, terrorist. Ítarare ekkán noiya nam dibala. Honnán hoódde óile, foitto wordot, foitto lekalekit, foitto hotár maze, foitto video maze, social media maze. Bekkúnore kuare gure gujja só forafán. Extremist, Buddhist terrorist extremist group. Buddhist terrorist extremist. Mani Buddhist terrorist ókkol, extremist hóraf manúic ókkol, ennin. Hén koiyaré video maze hoi fari. Killik ni olo video bini olo zeni olo beden olo. Ekkuare gujja só forafán zendilla niki tara hoiye, añáráre zennán gail diye, enar maze musolman zedún asé kolma foijjé dé duniyat bekkúnor gat fore, e añára tarar gat, bekkúnor gat fore fán gorí hoa foribo hotá no dóre. Buddhist extremist terrorist, tarar nam óilde no, Buddhist extremist terrorist, Mog bagi hoile ho, Buddhist extremist terrorist Mog bagi en koi bade no. Te yián zodi añára no hoóidde óile, hítara añáráre hoi, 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 hoi duniyar maze tinnán nam boicce ehón musolmanore, musolman Filistinor só, non muslime musolmanore mari feledde, tara aijjó zuban kúli hoi no faredde ki terrorist buli hoi, hoi no faredde. Musolman ókkole kiyólla no hoi ar gal bon gorí táikke ar ya musolmanore ore fiça hádde moredde duniyar maze sára dagar maze musolman ókkol. Duniyaye ki hoór? Buddhist terrorist ókkole ki hoór? Ode musolman terrorist. Moredde musolmanore mari feledde musolmanore tara bole terrorist lage. Te nolla añárattú bec bec gorí ki hoa foribo? Enar nam ennan hoa foribo, honnán na? Buddhist extremist terrorist Mog bagi. Buddhist extremist terrorist Mog bagi. Foitto lozzot, foitto gúmommo ubbel edde en hoiba de. Tuáñra yián zodi no hoódde óile, zendilla niki tuáñrar fisóttu nam diye, Rohingyare Bangali en kor, Rohingyare kala en kor, híyan ódode, endilla ódode yiáno, ítara sáde corca goitte goitte foitto zonor mukót, dhulonor fuaindor mok óiye de, aijja óiye de, íbar mukót uddé loi aibó. Hénolla añárattú bec bec gorí zettót hoiyúm, tarar galar nam bon ói zaibó goi. Hénolla añárattú foitto video maze, foitto órom maze, hotá nan hoa foribo. Extremist Buddhist terrorist Mog bagi. Mane, Zikká lai zai bóle, zikká gorí ulda gorí hoilé hoó, ukká gorí hoilé hoó, Mokbagi terrorist hénga hánnan hámaka hoibá. Extremist Buddhist terrorist Mokbagi. Mane, lofzó hánnan hámaka estemal goríba. Yián sóde bicí zorurot. Zetará naki añár video sodde manúic ókkol asó, meherbani gorí share goijjó video bínnin. Aijjó dó tuáñrar bafore Kutumi Neng hoódde, Kutumi Neng hoódde ki? Há, Kutumi Neng hoódde tuáñrar bodda bodda hotá aiyér. Aijjó dó Mokbagire hoódde Kutumi Neng bóle. Terrorist Mokbagi Tumi Neng era hoódde. Hítara tuáñrare ki hoór? Hítara duniyar kuna kuna zaiyóre ki hoór? Endolla tuáñrattú zodi Rohingyar namor arekkán zodi bodda mosiyot, arekkán zodi nam duaite mone hoódde óile, hítara hás gorí ARSA r hélaf goijjé dé no. Hítara Rohingya hoi nam diyé dé, Musolman hoi duniyar mazé asé dé bekkúnor hélaf goijjé dé. Hodún ei terrorist ókkole. Te endolla añárattú bicí zorurot de ki buli hoilé, bec bec gorí añárattú ki hoó foribó, name nam zetó dóriyum añára, te tarár zuban bone debo, fatti mari diye fane debo. Aññí ekkán bicí báfi to. Edukkún elómdar ókkol kuwaló Rohingyattu holom loi, mackor loi, uggúa bou sáti giló, ar uggúa dhaktor mackor, óba hoto dóilla hoói félaiye din. Giya loibolla buli, motorsaikol loibolla, gari loibolla buli. Te eçé social mediar modde uggúa manúic kiyólla lon no fai. Edún Mok ókkole ARSA r hélaf, Rohingyar hélaf, fake news ókkol, fake news ókkol, asóle extremist ókkole online or modde gák guadde. Tará uggúa zuab dibolla, uggúa lekáleki goríbolla manúic kiyólla no. Ar hodún uá elómdar ókkolor atten sairó táki horat mager. Ei bade ókkol double zargói, double zargói, duniyai manúicoré gumra gorí féler. Hodún uá Arkanor zoire manúic ókkol mari háillar hóbor fúinno né? Busidongor modde gura gura duwá 13 bosóijja, 14 bosóijja maiyafuaré zulum gorí mari féler Mokbagi ókkole. Ono sinta nai, ferecani nai. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó, aññíyo fúinni. Aññíyo fúinni, onoráyo fúinno. Báiyor hotáttun hondilla hodin, cúndoijja hodin point loiyóre hotá aiccé, onorá buzí faijjó. Ki eçé beci bák báiyain de dahá za de Arkan Army, Arkan Army, Arkan Army. Arkan Armyr maáni no zane de tolla añára Rohingyar kessú media ókkolor dua Arkan Army yián cóbdo yián neele. E zibonor mazé video lamaillóti yián behanami hísabe aññí honódin no hoi. Kiyá añáttun onoggán gín lage de, yiánolla buli aññí no hoi. Aññí ar, arekkán gorí báiyor loi, báiyor hotáttun, ó báiye zodi video fúnedde zodi óile, aññí e hotár mazé ekkán gorí báiyor fúañti tal dibolla saiddiya, milene saibólla. Ó bái, añára Rohingya koumottú elómdar asé de iín, undila elómdar. Elómor pawar dahái, cúndoijja hoor kiníbolla. Elómor pawar daháiyore óuro góror mazé besa kiná óibolla, thiañ loiyóre motorsaikel loibolla, gari loibolla. Elómor pawar daháiyore maiyafuaindóre zulúm goríbolla. Íte uggúa dhoóñr maincór pawar dahái, mani ar zonor maiyafuaré dorcón goríbolla. Endilla elómdar añára Rohingyar bútore, Bangladecór muhajir kemot asé, ar decór bútore asé, ar decór baáre asé elómdar. Online ot ai mukór zuab muké dibolla endilla elómdar añára Rohingya koumottú nái. Lekár zuab lekáye dibolla endilla elómdar añárar koumottú nái. Etolla añárar koumor namoré dhoilla bodhoilla goríyoré Moge estemal gorí fare. Bangali, kala, ya Musolman, endilla endilla nam dóri fare, nam di fare. Rohingya ziyán niki asól nam asé, Arkanor thambaiyar mazé dua, yían ítarattú dóitte bagottún aró dhor lage, Azarailottún aró dhor lage. Toi ítarattú dhor lagile bóli Rohingya koume nam yían ki haçi félaibo niki? No félaibo. Rohingya koumor en, Rohingya koumor bútore elómdar zodi undila no tákileyó, endilla elómdar asé, nizor jan maloré forba no goré de endilla Rohingyar fuain ókkol Allaye Arkanor zobinor mazé foida gorí diba lage. Etolla Arkanor zobinor mazé giyói de zindigir mazé ziyán niki, ziín niki gorí faijjé, íin goríyoré zaigói faijjé. Ehón ziín niki 2012 óite ziín niki ítara goijjé, íte mairor bodola mairor juab diyóre zadde, foran loiyóre zai no farer. Arkanor zobinor mazé ziín niki Mog terrorist ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, íine. Íine aró dhoilla bodhoilla hórkot ókkol, hóbor ókkol ítara translate gorér, hóbor ókkol banar. Mogor kessú midiya ókkole. Bangladece añára Rohingya koumor, Arakan Rohingya Salvation Army, freedom fighter íinoré ape gorér, modot gorér, en hoiyóre tará Bangladecor mazé ekkán enzam der. Kiyólla dedde, Rohingya koumoré ek fúçor dua kini goríbolla, sóbur no goríbolla. Rohingya koumor uore aró zulum salaibólla. Endilla gorér dua. Toh Bangladecor íin giyói de zindigir mazé zendilla óibo, ehónor mazé Bangladecor yían ekkán Musolman country, Musolman dec. Hámaka kudale buk tanibó de, finno tanibó. Zeto dhoilla goríbo gorók, zeto dhoilla hoibó houk. Mog terrorist ókkole, Mog bagi ókkole. Te yíanolla añára íin forbaiya no gorí Rohingya koume, kessú kessú Rohingya koume eri. Ar Bangladecor am pablik Musolmane yó íin kiyar uddá no goré, ar Bangladecor hókumote yó íin hanor baát uddá no ane, no uddá fúne. Ítara hoódde eri, añára OIC t buzáiyum, Bangladece ARSA re sáat der, ICC t buzáiyum, ICJ r mazé buzáiyum, Argentina t buzáiyum, en hoódde eri. Hoilé íin ham no óibo. Amerikanor thoinor dhere matilé yó íte borbad zaibói. Íte fura duniyair mazé Yuhudi Nasarare sáat dedde baade Yuhudi Nasarare rokér de nái. Endilla damic uggúa ar Amerikanor fodán montiri. Hotá buijjó né? Te etolla íin Amerikanor policy siyasot íin ze honó duniyair mazé Musolman asé de íinoré Musolmanor dinottún loizon goi asé de Amerikanor siyasot. Thiañr lub dahái, foicár lub dahái, lalsi ókkol diyóre ottisar zulum Musolmanor dinottún loizon goi, yíanor policy yían Amerikanor mazé asé de. Hotá buzí faijjó né? Ar noóile oinno oinno decór ine Musolman ókkol loizai mottor nationality don, nationality diyóre éçe rahón, Yuhudi Nasara solasol goríbolla. Yuhudi Nasara loiyóre endilla ek kufainna ói zaibolla buli. Te yíanolla añára Rohingya koumor hál haliyótore bodolito mone hoilé, añára Rohingya koumottún Mogore Moge zodi lekíyore juab dile, ítar lekí juab diya foribó. Zodi gaar uzu aiyóre juab dile, zaito no diya foribó. Yáto añára Rohingya koumor bútore doijjal ziín uiththé, doijjal íin onora kessú dehór. Tinnán elaka, tinnán farattún, tinnán fara iínoré clear gorí Rohingya koumottú sáf gorá foribó. Ek lomboror mazé Feramfuru, dui lomboror mazé Labadok, tin lomboror mazé Cairafara. Hotá buzí faijjó né? Iínoré clear gorí abad, abad gorí féla foribó, abad. Dú dú balussor banai féla foribó e tinnán zagaré. Eçe Musolman tók goi, Mog tók goi, iínoré sai no faribó. Rohingya koumottún, am pablik koumottún uddá oinno oinno elakar manúic zaiyóre e tinnán fararé clear goríyoré dú dú balussor banai féla foribó. Arkanor zobinoré zodi Mondu Busidongoré shortcutor mazé zodi kobza goitté mone hoilé, e tinnán fararé clear gorí hótom gorí fela foribó. Yar baade añára Rohingya koume clear gorí honó ekkán muckil sára hók faiyum. Aññí becá-becí goríyoré saiyí, e tinnán zagaré añárattú hámaka follow gorí, hámaka tinnán zagaré añárattú hótom gorá foribó. Agottú Mogoré hótom goríbar agottún e tinnán fara iín agottú Dudu Balussor finish gorí felo. Mane gasór, gas uddá ziyata no tában. Endilla goríyoré gorá foribó. Toi añára ek lomboror mazé Mondu Busidongoré agottú shortcutor mazé kobza gorí faijjó. Añára zodi Mondu Busidongoré kobza gorí faijjí hoilé, toi añárattún fumikká théliyoré zaite honó muckil uddá no óibo. Honó muckil uddá no óibo fumikká théli zaite. Asanor sáte ene fumikká théli bazi giyói faijjum óde. Yíanolla aññí Rohingya koumoré hoiyúm, ar Rohingya koumor ziín niki jan doiya ókkol asó, mal doiya ókkol asó, beggúnoré e hotágan hoóidde, Allar waste báiyali ador bóli hoiyóre e tin farallá no raikkó. Insaniyot ador hoódde, insaniyot ador bóli hoiyóre e tinnán farallá no raikkó. Ó, iíno decóitta en hoiyóre endilla ador yían e tinnán farallá no rakíyo. Kiyólla? E tinnán fara mazé ziín niki insán asé, iín insán no, iín zanuar. E tinnán fara mazé ziín niki manúicor name manúic asé, iín beggún ki ói giyói? Musolmanor dinottú giyói. Anóle musolmanor entú zodi no zaito, musolmanor entú zodi no zaito, musolmanor córiyotor kanun buzito. Ar musolmanor dinor mazé ki asé de, moille keén de, zinta táile keén de, yíanoré buzito. Aziya tará Yahudi Nosarar dóñr loi UN konférensor mazé óiye de mamla yían loi, Yahudi Nosaraye fottí fara fara dóñr dedde yían loiyóre nizor zati mujahed ókkolóre, baádur fuaindóre dóri dóri doon hoódde bicí tof befar. Aijja dóri diyó, háilla mari félo, fura di félo yían. Aijja dóri diyó, háilla fura di félo. E tinnán fara iínoré hótom goró, hótom goró, hótom goró. Aññí acá gorí de bái ende buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo.